Máis de 100 operadores internacionais interesanse na Tosa pola proposta turística de Arousa Norte. Esta mañá varios deles xa visitaron a Barbanza. A serente de Arousa Norte, Maru Saledo, participou nun workshop con tour operadores turísticos internacionais de Europa e Estados Unidos, organizado por Turgalicia Galicia na Illa da Tosa. A xerente da Man Comunidade destacou o interese que despertou a oferta turística de Arousa Norte entre os asistentes, que a cualificaron como fresca, atractiva e moi completa. Durante as entrevistas, Maruxaledo salientou a proposta de Arousa Norte en canto a contornos naturais como o Parque Nacional de Corrubedo e Lagoas de Carregal e Bisán, así como outros, entre os que se atopan os distintos miradoiros dende os que se poden contemplar espectaculares panorámicas da Ría de Arousa. No workshop organizado por Tour Galicia no marco do programa España Reloaz de Tour España participaron tour operadores chegados de Alemania, Bélsica, Austria, Dinamarca, Estados Unidos, Finlandia, Francia, Holanda, Irlanda, Italia, Noruega, Portugal, Reino Unido, Suecia e Suiza. Esta mañá un grupo destes de tour operadores desprazouse ata Barbanza, acompañados dun guía turístico onde puideron desfrutar dunha viaxe en barco pola pobra do Caramiñal dos castros de Baroña en Porto do Son e do Pazo do Tambre, entre outros puntos de interese, sorprendidos polo maravilloso clima e pola beleza da comarca. Ah, muy bien, bueno, inusual el clima, eh, nada, es, una, es un evento que está haciendo en Tour Galicia y Tour España, son tour operadores europeos y nada, estamos haciendo una ruta, hemos ido, hemos ido un paseo en barco hasta Poblado Caramiñal, ahora hacemos El Castro de Baroña, precioso entorno, y ahora nos vamos al Pazo del Tambre y por la tarde a Santiago para hacerles una visita guiada completa y mañana también. ¿no? Entonces bueno, es una pequeña ruta que hacemos con, con este evento especial organizado por turgalicia Galicia y Tur España. Es la primera vez, es la primera vez que vienen un poco por un poco actos promocionales con turgalicia Galicia y Tur España y bueno eh, les está gustando y bueno intentamos nosotros los guías intentamos hacerlo lo mejor posible. Muy interesante, muy bonito. Claro, tenemos mucha suerte con el tiempo y donde más brillan esos sitios es cuando hay la luz y, y encima, claro, como es un casco así tan histórico, tan bonito. Sí, muy interesante. ¿De sí. dónde vienen ustedes? Alemania. Yo soy de Alemania y este grupo es internacional, de Suecia hasta Brasil, eh, hasta todo el mundo. Hemos estado en Ogrobe y damos una vuelta hacia Santiago de Compostela. Tras o paso polo Barbanza, os turoperadores pasarán a noite en Compostela, levándose aos seus países a beleza desta zona.